Sercan, sana bir şey soracağım. Evet. Senin böyle bir yerin olsaydı satar mıydın? Burayı satacağız ama dürüst ol. Satmazdım sanırım ya. Çünkü 850 metrekare bir bahçe içinde tek tapu, 2+1 güzel bir evi olan ve en güzeli ne biliyor musun? Bursa'da ender kalmış bir doğanın içinde, sanki Karadeniz yaylasında gibi olan bu evi satmazdım benim olsaydı. Ama yeni sahibine ait olsun bence. Bence de.